Sané sampun kecawi, pacang keturunan tapi kalau kemarin sakit, terus sampun kerajaan, terus ada lalu pulang. Emang apa? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ayo. Yoga sing dini ya. Dini ya. Pelatihan ya. Ah, tempat. Hah? Hah? Rasanya waktu rapat tuh yang orang tidak pamit. Latihan apa seminar orang tugasnya sama? Pokoknya ke Denpasar ya. Lokasi di rumah. Terakhir. Hah? Terakhir. Kanggoang dini parkir, kanggoang dini parkir. Boya titiang joh di Jayapura nih. Ya pasti aku mriki pisang titiang kan semeton. Langsung kopi teko, Aqua, metrek-trekan, Bu. Tapi masuk ke jeroan. Ya langsung teko jaja, langsung teko kopi. Sira ngeteh tuh. Terus kesugihan bumi dikira sangkan wangi cek gula ke pantet tuh. Ya langsung tiang bangé jaja telung iko malah tak tiang aduang bulih sumping nika pican saja sumping biu. Mara daar tiang besok, pak, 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 dempok, pak, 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 langsung yang ketiga nyangkut di tongkolong tiang. Kadén tiang di bangké sintel dare kopi ten, kuangan jaja binduang engko. Aduh, sudah diragam untuk dada duduk tiang boleh waktu cuma 5 menit. Liuné titiang matur, liuné masih titiang pelih. Ada oleh titiang mriki ring sangkaning buana. Niki titiang saja ancang. Jelé kelawan melah nasi nanti ngidang ada palasan. Gitu masih hidup mriki. Dua bineda ada luh, ada moni, ada masih titiang. Ten kénten. Jani ngelah titiang nyama wah besik di jokadén. Uling tuni sing lekat-lekat kalajak naik ke ngitih aja-aja. Pangawang iraga titi basa, swadarman iraga kéngkén sepatut iraga bagi maklum. Sing lekat-lekat. Leh. Ngesaut polongé. Ya bejak ya teko, Bu, semeton sareng sami cak suryakin. Leh. Yé, nah ada brodong-brodong, ada busan tukar WA. Leh. Nih, mepetau polongé. Loh, jak pesuang ibani dah bas makelo mapayas. Petau, ya, kerak-kerak. Jak pesuang di ibani kéngkén ada gelar-gelur, gelar-gelur, terus ini ke sana polon ya. Leh. Nih, sing mepetau polonné. Leh. Nih. Ijo ya kadén nyaman gelah nih, nih. Leh, kenjer. Ih, suud polon apa? Leh. Jak pesuang di ibani kéngkén, ah. Saja mulai jam 7 sampai tengah 12 di susu kepayas. Sabar. Sabar, sabar, kéngkén munyi panitia, kéngkén munyi panitia, apa bilang nih, busan badiran ya. Oh, ya, cemik iki bangkot, pentil, patlu. Bas kéné ta sugih dari Sangkan Buana, masa meli baterai sing ilang. Nah, orang-orang sek polone mati, klepek, klepek. Saja, eh. Nah, mata polone suryakan tanah buh. Apa sing tadi ngomong kasar-kasar, apa petani turun tak tuk, tak tuk? Nih. Nih, apa, ada panitia main ngalih celemik, tukar nih, nih, nih. Eh, tukar, tukar, ini ada dengan heran, berapa jam? Eh, main, main, main. Oh, boleh main. Sajan, Bu, ampura, Bu. Niki adi tiang nak boya nasi ajang-ajang, permen karet amah-amah. Tenang, iya, sabar. Tahu dah pakai nasi berias. Oh, heran, sabar. Tahu dah, Rai. Sabar, sabar. Udah tuni ngantosan aja dini di tetamanan. Eh, mati polone. Eh, Rai. Iya. Sabar, nak, oke, ada ketemu mantan, tau nggak lagi? Eh, sok-sokan kan polon oleh Bangli main ngendon ngelah mantan. Yé, cek saya bahwa ini mantan saya. Ini mantannya. Yé, Pak Bowo. Pak sira saya, Pak. Paknya kalau nisan. Pak Bowo, love you, sayang. Ya ampun lo, aja ke buat lu bajang, bagi teman yang tua-tua sebagai jadi pelakor. Maksudnya keken. Yé, mantan yang terima nama gue, bilang, iya, sayang. Oh, tuh mantannya. Eh, tawangi, biarpun adané Pak Tongo, tawangi. Heeh. Nak tukang ugal angklung, tawangi. Yé, tukang ugal, oh ya, namanya tukang angklung, tawangi, nama nasi kotak. Masa? Oh, ke belakang. Maksudnya? Nih, tukang angklung, kan, kene, nih, gambar, kan, atau? Oh, gitu. Iya. Nak mau beruburan juga, tawangi, di dalamnya. Bener. Makanya rame ada jago penonton, Rai. Luar biasa, penonton sampai kurang tongos, tawangi, sampai mejujuk. Masa, Rai? Heeh. Yang udah sangat-sangat gitu sih, kita, Rai. Bener. Oh, deh, nak atur-atur, nekan-nekan paling celana, di tampilan kermedal, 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 namanya, Rai. Nah, dari semeton kita sareng sami niki truna-truna khusus moni-moni ya, nggih. Teka-tekaan celana niki artis binatang film. Maksudnya? Tuh ada TV-TV itu apa adanya? Eh, bintang film selebriti namanya jenengnya. Tuh ya. Melang, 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 matur, Rai. Surya Kuangan nonton di Jawa, tawangi, Rai. Sayuwakti pisan lo, ada jero mangku Kuangan raga panyenawan. Pesan. Nah, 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 pakai dulu. Jaga belakang, jaga belakang, jaga dulu. Saja, jadi saja, saja. Kemudian jadi warung, no? Ya, kamu masalah buat ini kamu ya. Jangan mantan yang itu, Bu. Itu lagi, Pak. Itu, Bu, love you. Hei, jeneng ini kan yang ada ayah, nenek ini kan yang ada ayah di sana, Bu, ada. Iya, boleh kami dong, ya. Kemudian si kene. Iya, bercanda. Iya, jeneng, iya. Mantan, jangan, iya, sayang. Orang tua pada jadi. Yes. Yén bo mandi to mana moni. Maksudnya, Nenek? Kemudian to di misi bagaimana jelas ya, ada jualan. Keke. Ibu-ibu sesampai jangan wangi. Keke, ibu-ibu am. Pokoknya aku ini cangkongnya wangi. Adi bisa berapa ini, nak keke lah, nih. Wangi, ibu-ibu jangan wangi apa orang? Apa orang? Cedet, begino. Asem wangi. dai, ah, mabulu, ah, bencong, bencong. Ini orang bencong. Ampura pisan banget titiang ajari semeton sareng sami. Niki boya ja bencong jegal. Artinya? Bencong gagal. Eh, bos budak tuh ada lagi. Ibu dengan, oh, lain. Iya. Énggal-énggal, énggal, kacang di bawah, tawang, nggih. Yé, biaya dagang, néné, énggal, yang penting sesari, ya, Pak, saya ke sini. Jadi, kayak mana aja kamu ya, nih? Kamu jadi nyoman yang kesal kita aja itu. Maksudnya? Tuh, Bapak, tawangi. Bagiannya raga rapi, bagiannya raga dekorasi, kan jejak. Tadi ya? Ada taksi juga, Bro, kira. Loh, ya. Gimana kalau kayak ke sana? Pak Tomo, bantu dong saya. Pak Tomo, Pak Tomo, bantu coba. Alih, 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 alih. Mana, mana? Eh, tawangi. Oke, oke. Macam lewat mana tawangi, loh? Minuman ada 5.000, setiap tawangi. Di gua sih, aku ada di ini, tidak nyai main, ya, kan? Cang sing ngidih gigi. Tadi ya? Kang Wang cang ya dingin, busan di belakang. Tidak mampu lewat, kok tidak punya. Nyuruh orang di jero mangku. Lewat, busan. Yes, tadi gitu. Oke, oke. Ngawang-ngawang di orang jero mangku, jero mangku, sajan cangkemnya. Nah, jadi sama kamu ini cara ada lain. Tuh, orang di permisi kan, kayak, ah. Oke, dah. Saya permisi ya, aduh, jegég, ya, udah malah kancang. Sugra, Ibu. Sugra, sugra, tiang Ibu, sugra, Ibu. Sugra, Ibu. Aduh, ya. Oke. Oh, nonton film wangi. Maksudnya bisa ngomong gitu? Kaos kaki. Kaos kaki. Tiga kali. Tiga alihnya. Heeh. Maro camai tawangi, Rai. Ah. Noleh jam pecalang di belakang, ikan tawangi. Pak, tekep ya, Pak. Iya. Rai. Saja lelaki kepoin. Maksudnya? Tuan yang merayu wanita atau apa namanya? Playboy. Ah, tuh. Fotografer sampai kamu di foto cang, tawangi. Fotografer. Jenengnya. Maksudnya? Si tadi lagu gitu. Nah, nah, ini di sini, selagi gitu-gitu di sini. Oke, oke. Iya, ada apa selagi lalu, kayaknya terlalu di sini. Kayaknya ada lagi. Kayaknya tawangi. Oh, gitu. Ah. Berarti slow. Oh, slow. Ah. Oke, oke. Kayak penabuh dari Cen. Tuh, tawangi penabuh, oh. Ada Cen. Eh, ada penabuh drumnya. Aduh, Rai, penabuh. Aduh. Kéngkén ada, aduh, ada, aduh. Tukang ugal, tawangi. Kéngkén. Duh, di belakang tukang bot yang paling bokor, tawangi. Hah? Potongnya terbungsil, loh, Rai. Eh, saja nyai bungsal, bungsil, boya ada bungsil. Kenapa? A B C D. A B A T D. Atas bawah cara trim. Tapi lengkap penabuh, tawangi. Adi gitu. Boleh tukang suling Bayu KW, boleh lantang, tawangi. Oh, Bayu KW. Iya, malih. Dija alihnya. Yang penting besik, Rai. Kéngkén. Tukang cengceng, tawangi. Oh, tukang cengceng. Oh, bos begitu, bos, no. Tuh, pengajuari cangkemnya. Maksudnya? Ada di rumahku, ada kuangan, ada kéngkén, suah ginan, suah dharma, ada tata krama, ada ngomong. Kéngkén. Kemudian ada di nama mitra. Iya, maksudnya? Mamitra, masawitra, matimpal, kali jeneng. Oh, gitu. Iya. Iya, ada yang mamitra, mamatis papat, ada yang Artinya? Tuh, Bang. Rai? Kéngkén. Lanjut. Jurusan. Apa pelan saya? Iya. Lingkungan lain. Ayo dong. Iya, lingkungan lain. Oke, iya, ayo dong. Ya ampun, pesu, boy. Maksudnya? Tepuk ini gedéné ya jero mangku. Tuh, ini apa orangnya jero mangku? Oke. Sulendro, Sulendro. Gedé aja penabuh orangnya. Sing dadi nyi gedé-gedé aja penabuh, mas itu luar biasa, dua kan penabuh tanah. Tepuk tangan buat penabuh ya, saya. Iya, luar biasa, tidak alih ini tenang. Oh, ini kan itu cepok, gen. Ah? Cang udah, udah nak ngangsur orang jeneng ya. Apa ini baru kedék-kedék usaha tawang ini? Hah? Bapaknya. Engkén. Apa kotok-kotok, apa kotok-kotok, apa kotok-kotok? Ya, orang itu. Nih, bapaknya, bapaknya. Mana, Cen? Nih, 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 nih. Yang mana? Nih, nih, nih. Eh, Cen, Pak. Kotakan lu, kotak, kotak, kotak. Oh, pokoknya kotak, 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 gitu. Iya, di jalan, Pak. Yang mana, Pak? Aduh, nih, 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 aduh. Paling luar kalau puangnya kotak. Nih, gua mangké tuh nomor satu. Saja. Ini lama ya, nih, Pak. Oh, lamanya, Pak. Ah, emang iya. Eh, sumpah deh lagi. Oke, oke. Kebus kami. Oh, engkau. Lampu nyorot. Lampu nyorot. Aduh, cang berpikir ngajak nyai orang nih. Maksudnya bisa berpikir ngajak cang, ya, kan? Nah, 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 nah. Lah, 10 menit, tapi kalau ini bisa mati-matian. Gumi tenget. Gumi tenget. Dija ngalih. Dija alihin. Boleh karpet nih serba aduh. Bin marak, bin pelung, bin marak abu-abu. Dija ngalih. Nih, bakat tadi si karpet. Adi ya? Cang jejak dini mai tuangi. Kakek? Tumben cara puan punyan gedang hidup di kakeknya ya, di paping, no. Gumi tenget. Doh, jadi orang gumi tenget. Begitu? Tuh, busan. Engkén. Cang ke WC luar biasa. Hah? Cuma WC dini kan misi aksara mang. Apa? Mangsit. Tapi yang berpikir orang ini, tadi gitu? Lampu nyorot. Lampu nyorot. Kemuannya. Lo kamu aja. Yes. Ah. Jegég. Oh, jegég kan? Putih. Putih. Angkat yang limanya. Eh, coba, Gen. Enak, enak. Enak, enak. Adi lewat. Kayaknya warnanya jenengnya. Dari wajah putih kuning langsat. Ah, ah. Turun ke tangan, ada bandeng. Dari tangan turun ke kaki. Déwa Ratu. Aduh, Rai. Kéngkén. Pantes sih pecah-pecah kuang adem sari. Maksudnya bisa merapat desa pecah-pecah? Yé, nek boya aja kakak, boya aja selam. Maksudnya? Badeng. Cakap mau ngurang ngajak nyi. Ah, ah. Ngajak lo genjer ngaturang ayah, bersihin kedasen ibannya. Cara, cara. Sret. Oh. Coba batis nih, Kéngkén. Yé, yé, nenenan jam batis nih, ngajak batis cang di jalan, eh. Ah? Mau madu. Aduh, Rai. Kéngkén. Pesuan bos, Rai. Oh, mantap. Oh, Rai. Kéngkén. Takut. Kalau Abi takut. Kalau nara kopi. Ngasih kéngkén. Yén batis nih yang hijau. Yén alih batis nih ngajak batis cang di tuara. Benar? Mau madu batis nih. Tadi gitu? Zebra cross. Tadi ya? Yé, ini putih nih, cang selem dah lah. Don macam-macam, ada nih, ngelek-ngelek cang orang cang aslinya. Maksudnya? Iya, orang cang ini sik kaca orang teko. Nyén? Di Petruk. Petruk oleh Bangli, non nyi. Cang ini ngelah mantan nih, Togo. Itu macam-macam ya, Kak? Ini, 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 Togo. Oke. Don ini ngelah, ya, mau tunang aja Togo. Tepuk ini komplek nih. Maksudnya? Yé, tawannya apa misi kada ini, bawa misi pipis. Apa, Rai? Mako, no. Tapi yén cang ngandang yak Togo namanya. Ah. Oh, pendo cang acara. Wih, besugih nih polon nih pendo nih acara. Pertama. Pertama. Nganten. Oh, nganten. Resepsi. Oh, resepsi. Undang presiden. Wih, ya ampun. Ben 2 minggu. Oh, ben 2 minggu. Ben nggak acara. Oh, prawedding. Ayo. Kéngkén. Ngaben. Sing dadi nyi perawatan kéto kena lingsir macam-macam bungut nyi. Sajan cangkem nyi. Tapi ganteng Pak Toga namanya. Adi kéto orang. Ah? Adi orang nyi ganteng. Ah, putih. Oh, putih. Ah, ah. Ini dua nya. Tuh kan, ah, putih namanya. Oh, putih. Sayang, love you. Adi nyi bisa orang putih. Bajuné putih nang nyi. Oh, malah nyi orang putih kadang campur buka kabeh. Pak Toga sayang, ampun sayang. Aduh, Pak Toga. Eh, malah nyi orang kéto tau ani nih. Iki. Tukang kecek ah. Ali Cen. Cang nyak, cang nyak, cang nyak. Seken sih. Nyanjung, nyanjung, nyanjung. Tapi ganteng-ganteng kok penabuh ya, kawan. Dijo alihnya penabuhnya ganteng-ganteng. Tawangi, eh, Bek, Bek, bungsil kéné di mana? Eh, bungsil kéné. Eh, kalau di orang kéné, tawangi langsung yuk kéné menyerah. Bek, eh, tawangi. Kéngkén. Eh, bungsil. Ah. Eh, eh, penyu. Penyu. Tuh bungsil samping nih, tawangi. Oh, samping bungsil. Sampingnya ada, Bin. Ada, Bin. Ada cenek tuh. Ah. Tunggu. Sing dadi nyi kéto cingan asekan tabuh tawangi luar biasa. Seragam tuh alih kebersamaan. Jeneng nyi adi astun ya moko ya berit yang penting kebersamaan itu nyi. Tapi cang naksir tawangi. Maksudnya? Ajak bungan pucuk dan warna putih. Ah. Lu tepuk tangan lu buat penabuhnya saya. Iya. Masa muni ini? Blak, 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 blak. Apa saya? Eh, awas kan kamu ya berdua ini ya. Eh. Kéngkén. Ah, ya. Gerai. Ah. Mumpung jadi menang ngatur ayah. Boleh nih raga ngatur ayah, ada lagi dah sareng sami sih gitu. Apa kebisaannya? Kéngkén. Apa kebisaannya? Yé, apa tagihnya cara busan, ada tari telek, ada tari sisio. Sisio. Ah. Jadi benar harus ngedengang tarian. Oh, ngedengang ada tarian. Panjang Brahmo. Marani ngomong panjang Brahmo, ati kesemjit sama keledang. Wih, adumnya. Iya, tari panjang Brahmo nya ngurukan. Ngurukan. Nya ngurukan. Nya ngurukan. Nya ngurukan. Nya. Sama takonnya ngurukan. Oh, jam. Panjang Brahmo nah. Oh, panjang Brahmo. Ke penonton atau penghuni? Oh, ke penonton. Ageng kanan. Beli dolar saja beli ampun. Kan jejak lagi. Marah ganteng, marah putih, gelap ya dia yang neno. Yuk, ageng kanan, Nyai. Lah, itu aja ageng kanan. Kamu lagi penonton jenengnya. Misi agama. Ah. Las, las, sih, Mak. Lepas singkang, lepas singkang. Cengkeh, cengkeh, cengkeh. Iya. Kéngkén muni di busan. Oleh ini kan cengkak, cengkeh, cengkak, cengkeh. Ageng kanan. Ah. Kita Pak Sinan ada. Benar. Yang ini, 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 kan, set. Oh, gitu. Aku, bah. Weh, ulun pidan busan, mau petel ketus, sing bepraga. Nah, Pak Macan, nah. Jadi, kéngkén caranya? Ah? Berjalan ke depan. Berjalan ke depan. Dasi otak, pang dasi otak, gitu, pang égol. Benar. Gampang. Langsung, ah. Nah, 3T. Mundur. Jangan sih, yang dalam jenang. Stop itu, kan. Penonton sané wangiang titiang. Ibu-ibu, adik-adik, kakak, jerenganku. Kita saksikan tari Panjang Brahma dari Badung dan Kayu. Siap-siap nih. Prabu ngoyang anu. Lima, enam, tujuh, delapan, satu, dua, tiga, empat. Kéngkén muni di busan. Sing kéto. Kéngkén. Biasa, kan? Ageng sang kanan. Ageng kanan. Kiri, main lima. Ah. Biasa muni, kan? Oh, muntu, kan? Sing busan ngomong gitu, nah. Bisa, ya? Bisa. Kenal. Nah. Kenapa sayang? Tanya berapa sayangnya? Berapa? Cang dia ngoyong. Ini itu dulu. Oh, itu, itu. Iya, benar. Panjang berapa sayang? Mau panjang berapa? Jadi pentas sama tuh, sama latihan gitu. Yuk, cus. lagi. Kita ni malah ajak-ajakan tuh. Maksudnya? Di sumbangan ni nyaluk misi nyogok tenas. Agak saya ketik tenas ke warung sama ada bubuk tenas sama. Ini mulai gatel. Pada ada ganteng-ganteng kamu lakuin ini. Kaca pernah nyaluk cang ke kiri, sogok cang ke kiri, ujang nasi ini. Ah, bang, bang, bang. Bang, resep cang, bang, resep. Ulang ya, nih. Ulang. Yuk. Aja masih kata bukti yang bedolas aja. Ingat nah, bedolas aja, minyak bangun cara doang botol. Sekarang saya waktu ini sekarang tabungnya. Pinjam kan penyalut. Nyalut, kayaknya caranya cek langsung nyoba nas kapuan. Bang, nah, dolas saya punya sekarang doang botol mana rak sekarang. Tiga cang, tiga. Ini oyang. Ah, doni jojo. Ayo, semuanya sama tahun. Eh, Sulendro! Apa? Pantat ke pantat. Ijo pelih cakep, piye? Oh, orang ini kamar ada kantong-kantong kamu. Tuh, nyuruhnya nyalon. Kan ngalih posisi, Cang. Ngalih posisi, ngalih posisi. Jeneng nih, Pak, man ngurut-ngurut timpal nomor satu. Karena berjam-jam, Bang, Cang. Oh, berjam-jam. Joget, ya? Oh, joget. Ya. Gampang. Ini joget, nah, besik ya tadi. Oh, besik ya, nah. Nah, mumpung aturan ayah sih, kengken. Cang, yang pengibing, nah. Oh, ini ada pengibing, nah. Dengeh, mau pada meramal. Rosi gen polong, ya. Bagus. Angkat, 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 angkat. Yén dadi mau gek ngorang. Maya. Ais. Ais. Tenas mau gek aja, Is. Oh iya. Titiang minta tepuk tangan majeng semeton tiang sami luar. Ya, dia ais, ya, dia astun ais. Agak fisiknya agak ketengih kirang ya. Tapi seninya yang luar biasa. Berani tampil majeng ring semeton sareng sami. Titiang minta tepuk tangan majeng. Nih, titiang nunas majeng ring semeton sareng sami. Kita mendoakan dumugi Ais panjang yuswa, panjang segalanya. Nih, ya, biar sehat selalu ya sayang ya. Ini ada titiang nunas, sukses banget. Nih, aduh, ini ada nepuk tengah sih. Pak, bisa nasi. Nih, Pak, ini tepuk jasar. Bisa nasi yang bu. Asik. Jika désak tiang ibu. Ya, ibu, bapak, semeton sareng sinamian ampura, nak kena tiangé pasti kerauhan, bangunang tiang, yé, demak tiang, tetasné, yé, mesti diabon, tetasné, jijik, jijik, jijik. Apa sayang? Eh, mai, mai, alih, lain polo, alih, san. Rai. Ya. Oh, boleh teko nih. Eh, iya sana. Selamat ya, Siona. Kang Jero. Adi gitu, Rai. Tuh, Adi, tenasang ditu maksud sih dengan ibu tuh, Adi. Begitu? Meralih sang ditu tuh. Adi bubuh sing kemon aku. Jenong ya. Eh, muda tenasé mesti diabon. Kan orangnya diabon. Kok kerja kerja? Eh, sama buruh jenengnya. Buruh apa? Ah, ngajang citaan. Apa citaan tuh? Tuh, batoné barak tuh lemah. Oh, bato. Dirai. Oke, oke. Dija ngalih pengibit cara beli Aris. Oh, tepuk tangan dulu sama. Iya, luar biasa tawangnya. Tawangnya, Rai. Oke, oke. Pokoknya ngancang, Pak, kayak bolong cawet nih. Ampun, nanti kecawat nak tepuknya. Dirai. Oke, oke. Jadi mana ajak dulu, lu? Benar. Ngujang jing-jing cang sing mandek tekén sesanan beno jak dua. Uling tuni nyai ngajak mok dini ring tamanan ngejar-ngejer. Jani mai raga mataki-taki tunas saja. Ada jani katuturan. Duh. Made rai jani. Lah, adin mok nyanyi. Yén ada yén nyai kang ngetelan mawacana tekén paukuran mok. Jurusan-jurusan nyai mawacana lo, pang mok uning yén pang mok tatas. Rai. Kén, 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 kén. Apa jadi ajak dua sih kéto? Bener pisan. Nunas ilmu. Nunas iragane madan ajah-ajahan sih kéto. Jadi kénkén caran beno. Beno ajak dua. Ngelah jadi madan ini, ini, nininya Rai. Nini deres wangi. Tuh, bener saja nih lah bawas gitu nah. Pasti pocol beno ajak dua, nunas madan ilmu, jadi kénkén caran beno ajak dua. Lah, jadi tangkil, tangkil ninin beno tawang itu, Rai. Yén kéto nih lah bawas nanya, ditu iraga nunas ajah-ajah dari deres. Ah. Paningkat swadarman iraga. Bener. Nah, yén kéto jalan dan apa nih banyak ini? Made Rai, jalan jadi tujuannya. Iya, berasa, iya, berasa di mana lo? Masa itu. Rai, pasti kan jadi gelah jauh sih kéto. Jadi nyanyi, jadi matur, wangi, nong ya. Nah, yén kéto melahan di banyai ngalih tongos. Nah, Rai. Nah, sugra titiang ini, nini deres. Jurusan-jurusan nini medal ini, titiang sampun siaga sareng adin titiang Luh Genjer. Jurusan-jurusan nini medal ini. Samaning ulun. Uri Patadira Paduka Batara Hyang Mandi. Ui. Maka pamuktian sira Sang Aji Saraswati. Iya, panuwanian ucap ning kanang carita. Ui. Sira Ayu Tama Sundari Bawani. Wiparayana jah cemana tengikanan sabah menali. Ayu. Singgih titiang. Om Swastiastu, titiang Ratu. Aksi, aksi sembah baktin titiang. Ritatkala malu moto kori dini, medal minakadi asapunapi. Singgih, singgih, titiang. Singgih, singgih, titiang nini. Mangkana sisianku kita janana ayu sayang. Singgih, singgih, titiang nini. Singgih patut. Maka ratu nikanang liak umite kayu mati. Menawan saman padulika nikanang jagat kayu mati. Pirang nyai, Rai? Kéngkén, Lur. Nah, sing ningeh apa, Nawang? Yé, Pak Nyai Nawang, Ratu ning léak dini ring jagat Mercapada, Pak Nyai Nawang. Yé, pada saé mémé nini ada dini di jagat. Nah, sugra titiang Ratu nini. Yé, adalah titiang saé driki moyo nyidang nang pada. Sing ada. Sayuwakti. Nénten nyidang paon nyai, nyai, hang, olih sapa medal, nini busan tiga malih, hai. Ratu. Pantes kok suara nini sing mapireng tawangi. Mati aja urang memek lawan jeneng ya. Apa kan, Rai? Luh, kénak pada cétaning, cétaning di pawijilan sira nini. Nah, sugra titiang nini. Yén rereh titiang kawibawan Palungguh nini, minakadi sakadi ring muncukin gunung, boya ja titiang lali, wantah sakadi Sang Hyang Pasupati malemahang Sang Giri Putri. Yén di muncuk gunung itu. Sayuwakti nini. Cara nyén orangnya mara? Sakadi Sang Hyang Pasupati. Sang Hyang Pasupati mémé. Sayuwakti. Taén pok inci jeneng Sang Hyang Pasupati. Dah. Nyak cara mémé. Patut kénten yasan. Ah. Mémé misi, mémé kuala nyelekak. Inggih, Kang Hyang, ané wénten nanging. Né tetep ya masih mati nika. Maka nanak guru sisya sayang Pok Ida. Sayuwakti nika, Kang Ratu. Luh, kénak katangan Pok Ida dua apa dua suasu kerja nugraha. Gusti. Kawingking pepareng ada dalih wiparaya lumaku marang tadi kapak sapa menala kawingking kawingking. Singgih, singgih, titiang wantah sairing. Iya, mereka. Sanjiwani astepuka gediang nglayang. Wantian yata luir. Kadi pangakasapan sira nini kaya mangke. Wah, kembali warani gerayu. Wantian yata gargita wisaya kaya mangke. Ora sida maka pamuntuk ini kanan sangkan buana kaya mangke. Maka paceking tanah sangkan buana ini. Singgih, singgih, sayuwakti nini. Wong ngelaraken ikanan darmaning pangiwa, wong karo sungsang yatu iraring kene. Mara wonten ikanang bumi antara. Pangiwa mula gelar nini. Oh, aji pangiwa kagelaran nini sakadi sapu mangke. Tuh. Tujuané sing jadma. Yén dados nén titiang uning, yén dados nén titiang mireng, napi tetujoné sakadi sapunika? Makané sida yata angawaken kasukertan ikanang bumi. Pang nyak ia seimbang bumi Bali. Pang nyak seimbang, yén dados dacina pang patut ten kénten. Mapan bacakan ada kang maka ngaran rwa, rwa bhinéda. Lemah peteng mula matimpal ia. Sayuwakti lemah petengé truna truni. Ada surya, ada masih madan candra. Né sing dadi panas. Tan dados pisahan, tan dados panasan, tan kénten. Yén mula nglarang pangiwa, pinaka pirantining déwa, pinaka pidanda mara wénten ikanang jagat utama. Aduh, dong Déwa Ratu. Yén ada anak kal ngaé ugig di gumi, né cumasatang pangiwa ia nyaga. Oh, kénten. Sakral gumi, taksun gumi, pamekas dini di sangkan buana, pilih-pilih di gumi Bali. Né mula tetujon mémé ngajak lah. Taksu gumi Bali yata kang. Apa yata kang kinaraning sangkan buana? Yén dados titiang uning napi sané mawinan madan sangkan buana? Sangkan to kinaraning wit, buana kinaraning jagat, mula dini pacepukan déwata, pacepukan ikanang pradyah, iki baru ikanang Bali. Dini mula patunggilané Bali. Cara jani raosanga buana agung, buana alit. Yén bahasa keréné tawang né. Napi? Makrokosmos, mikrokosmos. Sayuwakti pisan. Maka pacepukin ikanang bumi dini. Mawinan tenget sangkan buana. Yén dados titiang uning sapunapi tenget nika? Nggih, bamula uling malu. Kabaos pangestian, kabaos pangiwa nak mula uling malu wada. Sing ja mara jani, nggih. Oh, kénten. Mula uling pidan. Mawinan patut jani ajaga. Kéwala yén nglarang pangiwa anggon ngaé gumi melah. Yén anggon gumi melah harus ngidang iraga ngajagang sané madan di pangiwa nika. Nah. Yén ada anerang jana manes-manesin gumi to bener. Pang sing sastra waé pelih. Kénten. Sastra kéngkén kan yén pelih ben ngadokang sing luwung. Mula mémé misadia angicalaken mala petakaning bumi to kéto ning Pandawa. Iya. Tengahing pamrajan aku. Antian ia tenguni kala kadalih kapangguh lawan maka suamining ulun. Petugasé malu paliwara. Singgih titiang. Rikalaning sira kiputya. Anglaraken ikanang pangiwa. Angrehaken ikanang wisaya. Mara wénten ikanang tengahing pamrajan. Kéngkén lo. Jani betul lah. Adin-adin sisya betul. Nah. Jani kéngkén cara betul. Sambat jani gedé jani pamegan lagi. Mapan mula jengah mémé tan. Bener. Yén dados titiang uning jengah sekali. Tugasé malu rikalaning mémé nglarang pangliakan ketarang. Sira tadi ketarang ini. Maka dukuh ikanang sangkan buana. Yén ini tanian kebayang-bayang. tresna rupa warni. Udana sipi korodanira kanggo pake. Jengah jani kena tawange. Yo tawange kuliah to menjengah jadi keke jalan benoa. Aliwala. Si jadi dia. Doha keni katak sisian Kusnaya. Hah? Sisian-sisian ini mulai di dura desa pang para sida. Anyat pada layang mawat sinuhipun. Nggih. Ayo, kaya mangkin. Ibu yatu yang di parahyangan. Angantiuh, iya, iya, Dewi. Sila. Jani, jani, mau jani, Rai. Lan, lan, jani, Rai. Eh, sisian, sisian, ibu daya ajak pekejang lo. Pesuang, pesuang, ibanya lo. Kebrasin, kebrasin, ibanya lo. Ini mau ajak dua sumber siaga, jani nyai nyimpalin nyai lo. Jani, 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 yang berasa pesuang di banyak lo. Apa sama pesuang lo? Jani, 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 lo. Pesawat lo. Wah, wah, wah. Makabar, makabar, nyai itu. Mana bos yang kenal, apa kita ini? Lenda, lendi, jalan, guyang, nyai ada pekerja. Dak pesuang, pesuang, iba nyai, nah. Tangkil, tangkil, nyai, mari, mari. Nah, ini malah sisia sané mau tamu. Eh, bubur kesayangan cari awak kita, eh. Benar pisan dulu. Ini apa, Nyai? Oh. Melahang, melahang, iba nyai, nyai tongos. Bang, bang, kita mau selempang, selempang, ayo, ayo. Sing sesuatu dia. Bisa, bisa, ini sesuatu dia. Melahang, melahang, iba kabar. Kang Nina, nyai keluar Kang Nina, nyai Nina. Ada rai, bajingan nyai ada rai. Ke, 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 lu. Nih, tuh sisa-sisa sing ada sisa zaman tadi. Sing ada sisa zaman tadi. Boleh aek, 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 kawan ini rai. Benar, bawa matanduk. Tapi ngabar-ngabar. Lokasi Klungkung sama semua. Eh, sisian, sisian ini ya, ya, jangan kejang. Iwan yukti kita. Wani apa lu pati lawan sira nini kalau. Hah? Nyai ini mau bela pati? Kengken, kengken, dua darmanya ya. Waduh, Dayak apa kita? Peperang lawan sira nini. Wiparaya nyata pada. Ngawil wujud ing kana marwa telikakan kayangan kana. Kéngkén, kéngkén, ya, terus saya nyai masaut, nyai. Kamu ajak cang nyai mataki-taki ring kayangan kana. Masaut, masaut. Waduh, sayaga begitu. Watangian begitu bersama. Jani nyai ada makejang. Bangunan-bangunan di bana ini lho. Yuturi sira apa sira nini. Wiparaya tangkil lawan sira. Melah ngalih tongos imbang Ida Rai. Dona kena yata manusa pokok. Maka kelawan ikanan sisya sedaya. Nyata pada rijeng kesriang hyang. Siap, siap kena, iya, iya, teh. Sira Nini Ayu. Ora dong iki napita winugrah. Gusti Hyang Hyang Betari lamakan sida ing ulun angerogaken ikan kuwi. Prapta ing ulun tangkil piparaya amrita. Sing lawan sing. Lawan sing. Angerogaken kanang bumi antang. Apan tanah sipi, tanah sipi. Maka peronan anakmu ya. Sehakna yan manusan pakulun, maka kelawan ikanang sisya sedaya. Apanya dia ini nih? Rai, kéngkén lo. Sampun jani madan ini sampun polih panugrahan, Mawangi. Bener bisa. Wari wari maka kata kayang sisian. Sing titiang. Iya, pano sasung winugraha Desa Hyang Betara. Mangkin wahkan itu sayang. Ora wisayatya. Ana manut ikanang tatus pada. Manut ikanang pasar agung. Singgih. Ana manut ikanang sidera kateman. Singgih, manten. Wénten malih. Lukaken ikanang sangkan buana. Ya, teman-teman, pakuyangan barang. Yén tan mangkana, ayo pamulih, ayo nyat pada layang sira mimi. Menawa sayaga punika sedaya. Apa yang bohong lagi? Lucu ini.